La noto rara, ¿eh? Rara, sí. ¿Lo oyes? Es el tubo escape. Es el tubo escape. Sí, ¿a que sí? No pasa nada. Seguro. La oigo muy rara, ¿eh? Pero andarán igual. Es que yo creo que anda más. Es que a lo mejor se ha quemado la cintilla esa de... Seguro. No sé, pero suena rara, tío. Va a salir el cuñado, va a bajar para allá. Voy a echarle un ojo, ¿vale, Alberto? Sí.